Mwanche omorigereria omorai bw'ense ya Kenya William Ruto nigo amochire egati y'abaamereri baye ase okomochia emeroberi egendererete y'eserekari ase eyio barire eira y'ogochia koyerusia oronyo bakoira oborai ase obochore obonene bore bosio omwaka ogocha. Kagokwana korwa ase enyomba enene y'oborai iga ase omochie o Nairobi chingaki aumerana nababwatani korwa ase esecta y'obochenu, Omosike Ruto nigo atebire omoroberio omoyia bw'okobwatoka obokonyi bw'oboene korwa ase eserekari ocha nigo ogendererete korikia abakenya abange na nigo ogendererete koenekia emeroberio ase chinsemo ao ao. That the government of Kenya working with our counties will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you will be covered under Social Health Insurance Fund is going to cover each one of you. Na namwambia Waziri Aden Duale, tayari tuko na pesa ya kulipia hawa community health promoters shilingi milioni 390 kila mmoja wao. Nauliza hiyo pe, hiyo pesa sasa ipelekwe kule kwa SHA na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, kwa sababu tumekubaliana hii safari itakuwa partnership kati ya national government na county government. Wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza jameni, those people, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risk, a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA?